Hello friends, poila sob ke good morning. Aru aji morning laga Notun Nagamese news update te sob ke welcome kuri ase. Kiphire district under te colleges khan bishi shortage thaka para bishi student khan higher education pursue kuribole eneka dukh pai kana dikhia para etia United Sangtam Students Conference khan para ami khan Nagaland te kiman Catholic Church organization khan ase, taikhan ke request kuri kana koi ase ke jodi etu church khan para sponsor kuri kana, finance kuri kana, etu Kiphire district under te college khan kunuba khuli dise koile tu student khan nimite higher education lobole nimite dukh napabo. Etu para etu laga matter opor te churches khan para etu ekbar sai dise koile tu bishi bhal hobo koi kana koa laga etu ami khan janibole pari ase. Aru etu union khan para koa tu hoile etia Kiphire district under te khali ekta government college ase koi ase. Aru etu para etu sob student laga needs tu offer kuribole napari kana students khan bishi enika dukh pai thaka homai ekta ase koi ase. Aru taikhan para koa tu hoile hodai sal students khan tu alag alag secondary school khan para enika graduate kura aru pass out kura bishi enika thousands of student enika ulai ase koi ase. Aru enika hoi kana khali etu Kiphire district laga nohoi kana neighboring district laga bi enika pass out kuri kana ahi koi ase. Aru khali ekta college thaka para sob ke tu seat tu offer kuribole napari kana bishi manu etu poisa nathakile bi upai nathaki kana alag alag city enika te poribole jai ase. Etu para enika matter te ekbar sai dise koile tu bishi bhal hobo koi kana etu request kuri ase. Aru United Sangtam Students Conference para koa tu hoile etu etia urgently lagia tu hoile science aru commerce stream laga ekta college bhal ekta etu Kiphire district under te etu lagi ase koi kana etu koa laga etu bi first news update apuni khan ke share kuri di ase. Aru jua kali Visama village te program dangor ekta te ami khan Nagaland laga Minister of Women Resource Development and Horticulture, Madam Salhoutuonuo Kruse tu chief guest thakishe. Aru etu tu hoile Visama village khan laga duita sobse dangor achievement ekta program thakishe. Aru first te hoile tu Visama Village Council start hoi kana 77 years anniversary thaka laga ekta ase. Aru second te hoile tu Visama Women Organization khan laga 50 years pongcha laga etu laga program tu bishi dangor ekta thakishe koi ase. Aru bishi manu alag alag village para Southern Angami region aru alag alag NGOs, sports person etu khan ahi kana etu program te attend kuri thakishe koi ase. Aru Madam Salhoutuonuo Kruse para etu public khan ke address kura time te koa tu hoile, especially etia younger generation khan ke tai encourage kura tu hoile, etu purana laga elders khan laga legacy tu naharai kana enika continue in future te bi use kuri kana jai kana community khan age te bhari kana lui jabole laga enika youngster khan ke encourage kuri thakishe. Aru Madam Salhoutuonuo para women, especially etia self help group nishina women khan, maiki khan laga group khan ke bi etu encourage thakishe. Etu bosti te enika maiki khan self help group khan thaka para bosti tu age te enika lui jai ase koi kana taikhan ke bi etu address kuri thakishe. Aru bosti manu sob ke tai para urge kura tu hoile etu Visama bosti tu hoile National Highway osor te enika thaki ase koi ase. Aru mati khan saishe koile bi bishi bhal mati, etu vegetables khan hobi ki ki plant kurile bi bhal para ulai koi, aru pani hoile bi bishi plain te enika thaka jaga ekta ase. Etu para farmer khan sob para mon di kana etu utilize kuri kana age te business phale hoile bi age te enika bhari kana lui jabole laga bosti manu sob ke enika encourage thakishe koi kana etu bi apuni khan ke short update share kuri di ase. Aru ami khan Nagaland laga Lok Sabha MP Shri Supongmeren Jamir para North East Frontier Railway Department khan ke urge kura tu hoile etia PG Express service train tu hoile Thuli station tak etu laga service tu pongchai dibi, extend kuri dibi koi kana etu bi request kuri thakishe. Aru tai etu laga opor te etia new railway line project Dimapur aru Tizit etu laga opor te bi tai discuss kuri thakishe. Aru etu tu tai jua kali kunuba Member of Parliament representative khan ke Tinsukia division te etu 14 November jua kali tai log kuria time te etu laga opor te discuss kura laga ase. Aru etu laga time, etu time te tai para charta agenda loi kena enika discuss kuri thaka laga, especially etia railway station, Northern Railway Station bonabole aro Dimapur Railway Station extend kuribole, renovate kuri kena jabole laga, etu khan sob ke tai touch kuri kena discuss kuri thakishe koa laga, etu bi apuni khan ke short update share kuri di ase. Aro Kohima te jabole laga railway line tu hoile 2029 te start kuri kena jabole ase koa laga, etu bi apuni khan ke janai di ase. Aro takhan para koa tu hoile at least 5 sal aro bi rukhibi koi ase. Ki hoishe koile tu etia railway line project under te bishi enika alag alag jaga te, alag alag district te enika kam tu chuli thaki ase koi ase. Aro etia Dhansiri aro Zubza etu new line project bi etu 2029 te complete hobo koi ase. To etu complete hoa piche te Kohima laga tu start kuri kena jabole ase koa laga, etu bi apuni khan ke short update share kuri di ase. Aro jua kali Thursday din te Manipur te Minister of Home Affairs pura aro bi 6 month nimite Manipur te kunuba police station khan disturbed area declare kuri dishe, aro etu tu under Armed Force Special Powers Act, AFSPA, tate ahibole ase koi ase 6 month nimite. Aro etu tu ki hoishe koile tu etia Manipur te etia tak especially Jiribam district te situation tu bishi enika rukhabole napari kena jai thaka homai te etu Minister of Home Affairs para etu AFSPA tu aro bi dhali dishe koi kena etu apuni khan ke short update share kuri di ase. Aro etia tu etia ami khan North East te including Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland aro Tripura, etu laga jaga te 6 month nimite AFSPA tu hoile extend kuri dishe koa laga, etu bi apuni khan ke short update share kuri di ase. Aro next update koi di ase, etia Delhi laga situation tu saishe koile tu bishi enika public khan dukh pai thaka laga ami khan janibole pari ase. Aro etu tu especially etia air pollution khan bishi hoi ja para public khan aha ja kuribole bi enika bishi dukh pai kena thaki ase. Aro last Wednesday din te bi etu flight khan bishi enika cancel kurishe jabole thaka, aro etu tu weather bishi biya thaka para jabole napari kena enika cancel kuri dishe. Aro etia Delhi tu hoile ekta dunia te most polluted city declare kuri dishe koi kena etu bi apuni khan ke short update share kuri di ase. So friends, aji morning laga news bi eman tak hi thakibo, aro next video te log kuribo.